様お待たせいたしました。これよりブルース・マンロートークセッションを始めさせていただきます。本日のこのトークセッションですが、ここニセコ花園リゾートで7月1日より開催されております光のアートインスタレーションマウンテンライツ光が紡ぐ未来への祈りを制作されました世界的な光のアート第一人者インスタレーション芸術家でありますブルース・マンローさん、ご来日を記念いたしましてマンローさんご本人からこちらのアートインスタレーションに込めた思いマンローさんのインスピレーションの源など制作の舞台裏トークセッションという形でお伺いしていきたいと思います。私渡辺優香と申します。本日司会進行を務めさせていただきます。3日後の8月1日に開局29年目を迎えます。札幌のラジオ局 FM ノースウェーブから参りました。本日はどうぞよろしくお願いいたします。I'm today's MC. My name is Yuka Watanabe. I came from the radio station called FM North Wave in Sapporo. Nice to meet you, everybody. Let me introduce the brief description of the talk session for today in English again. Inviting Mr. Munro, the world-renowned light installation artist who created the mountain lights. It's currently on view here in Niseko HANAZONO Resort since the 1st of July. And we will hear from Mr. Munro about himself, about his thoughts and the source of his inspiration, and maybe more. Let me invite Mr. Munro and his wife, Mrs. Serena Munro, onto the stage. どうぞ拍手でお迎えください。And please, could you introduce yourself? こんにちは。こんにちは、ブルース・マンローです。Do you like Japanese food? 寿司美味しいです。はじめまして。はじめまして。Is that right? Nice to meet you. Yeah. Do you like Hanazono? Oh yes, sorry. Hanazono は綺麗。以上自己紹介でした。お送りください。ありがとう。Thank you very much. And Serena, please. こんにちは、Serenaです。I am Bruce's wife, and I also photograph some of his installations as we travel together. こんにちは。ブルースの妻のセリーナです。私はブルースの作品も撮影していて、旅の中でたくさん撮影も行っています。よろしくお願いします。以上、お二人から自己紹介をいただきました。今日ご覧いただくたくさんの写真の中にも奥様のセリーナさんの写真たくさんございますので、ぜひ最後までお楽しみください。それではかけさせていただきます。さあではここでですね、ブルースさんのその名もライトというドキュメンタリー作品を一緒に鑑賞していきたいと思います。こちらのドキュメンタリー作品、実際には1時間ほどの長さのものなのですが、今回はですね、冒頭の10分程度、トークセッション、日本語字幕付きで放映したいと思います。We will now watch Bruce's documentary, work titled Light. This is actually about an hour long, but we will just see the first 10 minutes of the whole video in Japanese subtitles. So please pay attention to the screen. Everything for me has a light connection.
get in lots of trouble for daydreaming, and I found that daydreaming is an excellent way to see different parts of your brain working. I always thought there was some magical recipe to creating art. In fact, it's not. It's the most simple thing. Working outside is very important to me. The canvas of gardens is enormous. And I've had the opportunity to look at many people coming through gates to visit these gardens, to walk out with a great big smile on their faces. A lot about getting on in life is just doing what you want to do. If you want to do something, I really truly believe you can make it happen. I started off in my 20s, I went over to Australia for a very quick holiday visit, or working holiday, when I was 24, and I ended up staying there for 8 years, and it was during that period of time I got involved in light for the first time. I saw this lighting material in a window in Sydney one day, and I kept on doing a double take at it. So that led to me, at that time I was doing an evening course with an ad agency, and I went out for a beer with one of the guys who were taking the course, and he said, you know, what do you want to do? And I said, well, I would love to do something with these lights. And his partner had said, you know, the trouble with you, Bruce, is you've got so many ideas, you've got a bit of a butterfly mind. Now that really annoyed me in the, you know, you don't have to be told you've got a butterfly mind, but the truth hurts. And actually I really have to thank him, because I said, right, I am going to focus on light, and that's what I did. So really from the age of 24, all I did was live, breathe, and sleep light. I have one of these odd brains that you just kind of, I just see these little pictures. And we had a young student teacher. One of the things he said to us, he said, take a sketchbook and you put everything in there. You put your bus tickets in there, anything that moves you and changes, you know, just your observations. You only have to put a few words, and it's rather like cut grass for me, in the sense when you smell the cut grass, you remember your childhood. It's a sort of memory prompt. Every time I make something, I kind of go back to an experience, and I'm recreating that experience. The unfortunate thing, sketchbook is not particularly a great way of describing them, because they are literally very quick scribbles and notations. I have a shorthand, and a lot of it's actually measurements and maths, because I'm thinking about the space. I've got the idea in my mind, so I'm thinking about the idea. I know the materials, lighting technique, scale, tree, you know, it's like that, all put together. So when people look at you, you're not going to get any beautiful sort of rendering of a sort of a landscape with a field of light flowing in it. And I think that's what people probably expect. Sketches and diaries, or sketchbook diaries, for me are, yes, they're a memory jog. I'd always had a dream of having a studio workshop from, you know, at home, and it's taken 30 odd years to do, but when we bought
We bought Long Knoll 10 years ago now. It was a run-down, dilapidated Somerset farmhouse. I walk across the yard, 30 yards to my studio in the morning, and luckily got very good people working with me and around me who are very good on organisation and logistics, and so they sort of put me in my little box where I, come up with the ideas, and there's a whole team of us. So this is not one person. It's very much an inclusive studio, and everybody is equally important. Serena, my wife now, my girlfriend, and we lived in Sydney. We decided to come back to the UK and do a sort of round Oz trip before we did. He sketched the whole time. Normally, I drive because Bruce is an artist and he can only focus on one thing. So I would do all the driving and he'd sit in the passenger seat scribbling away. One of the places I was always told, well, obviously it was going to be on everybody's journey, was to see Uluru. There was a lot of energy in the place, and you just felt awake. I was really awake. I just had this idea that there should be a light field that went to bed in the day and came up at night. He was continually thinking of ideas, and I'm not allowed to look at his sketchbooks. He just keeps that all to himself. And I just wanted to create this piece of work that was rather like a desert in reverse. So when it rains in the desert, you get these wonderful, very quick flowerings. It's like life in fast motion. And in my mind's eye, I felt that I wanted to create something along that way, along that line. And I just put it in my sketchbook. I'd had it in my mind. I wanted to do it so much. We had just bought the house where we live now, and secretly, the reason I loved it so much is it had a field. Not a big field, but 10 acres was enough for me to play with. And I thought, I don't have to ask anybody's permission if I own a field. It's my field. So I didn't say this to Serena, probably slightly, I said, oh, lovely field. I think the children will love running around in that, but in fact I was thinking my field of light would look good there. I knew slightly when he sort of went, I love this field, sort of, he loved the field more than the house. I thought I owe it to myself to have a go at doing this. So, but I could never work out how I was going to afford to do it. It just so happened that we had a mortgage to build the house, and I thought, well, if I take a little bit of the mortgage, it won't matter so much. It means that we can't maybe finish things as quickly, as long as we've got a roof over our head. So very naughtily, I did sort of, some of the funds got shifted to buy my materials and stuff like that. I wasn't best pleased, to say the least. We have 4 children, and I just could not believe he'd come up with this idea. Anyway, eventually we did it, and she said, God, where did all that money come from? And I sort of had to admit, she just looked at me and said, what the hell are you doing? And I said, no, don't worry, something good will come of this.見ながらね、笑い合っている姿なんかもすごく微笑ましいなと思って私からも見ていますが、It's truly beautiful, and we could see how you connect to the nature and life and people. It was very beautiful. Thank you very much. いかがだったでしょうか。ブルースさんのこれまでのさまざまな作品とともにブルースさんの来歴だったり光のインスタレーションを始めるまでに至るその源というのを知ることができたかなと思います。奥様のセリナさんもそして理解と、ね、サポートがなければこのブルースさんご自身というのがもう成り立たないのではないかというそのぐらい本当に大切な方なんだなという印象を受けましたね。We briefly learned about Bruce's history and creative process of light installation.
And the video also showed us the wonderful support. Serena is an essential part of the story of artist Bruce Munroe. さて、こうして光をテーマにブルースさん、これまで数多くの作品をこの後手掛けてこられたわけなんですが、それではここでですね、今スクリーンにございますように、ブルースさんの代表作3作品、私の方からご紹介していきたいと思います。この3作品、ブルースさんご本人に選んでいただきました。それでは皆様、スクリーンのスライドにご注目ください。Now we'd like to introduce 3 of Bruce's masterpieces. So Bruce has actually selected these 3 works for us. So please pay attention to panels in front of you. まずご覧いただいているのが Field of Light。2016年公開の作品となります。こちらですね、オーストラリアで作られました一つ目の最初の作品だということです。これまでデザインの仕事をされてきたブルースさんなんですが、アーティストとしての旅を始めたきっかけになった、そんな作品でもあるということです。こちら、オーストラリアの有名な巨大な一枚岩の景勝地、ウルル、別名でエアーズロックですね。公開された作品でして、先住民族のアボリジニの時代から聖地とされてきた乾いたオーストラリアの大地にご覧のような球体の造形が5万本設置されていまして、現在も継続して公開されているという作品です。まさに生命の息吹のような強さとそして美しさが表現されていますよね。So the first work is called Field of Light. So this work is launched in 2016 in Australia, in Uluru, is the setting place. And 50,000 spherical formations have been installed there and actually are still on view. 続いてご紹介します代表作ですが、Light of Towers。こちら2021年昨年公開の作品となっております。こちらはアメリカ・カリフォルニアのセンソリオというワインの産地で公開された作品でして、光のファイバーが入った1万7000本以上のワインボトルを使って色とりどりに輝く69のタワーから構成された作品とのことです。こちらのセンソリオ、先ほどご覧いただきましたフィールド・オブ・ライト、6ヘクタールの広大な土地に隣接して設置されていまして、ブルースさんの作品の中でも過去最大規模の作品ということです。私自身ワインを飲むことがすごく好きで、国内外のワインよく飲むんですけれども、産地に興味を持つきっかけとして、味があったりラベルがあったりいろんな理由がありますが、こういったボトルがアートになっていることでなおのこと、どんな土地なんだろう、そしてこの土地に惹かれるっていうきっかけにもなるのかな、そんな風に感じました。So the next masterpiece is called Light Towers, which is launched in 2021 in California in the US. So this is composed of 69 towers works that shines with more than 70,000 wine bottles with optical fibers inside. So this is the largest installation of Bruce's works ever. それでは続いてが最後の作品となります。実はこちらの作品ですね、ここニセコ花園リゾートでまさにこの7月1日から公開されておりますマウンテンライツ、失礼いたしました、24本の光のファイバーで構成されたファイヤーフライという作品が7500本、1.3 キロにわたって夏のスキー場のスロープに設置されまして、合計18万個の光の粒が連なった光の道を描き出す、そんな作品となっております。皆さんにはこの後ブルースさん、セリーナさんと共にですね、実際のこの作品歩いて散策をするという形で鑑賞していただくわけなんですが、ブルースさんにとってもうこちらのマウンテンライツ、ご自身の代表作の3つとして選ぶ作品の一つということなんですよね。さあ、それではそんなブルースさんの新たな代表作となりましたこのマウンテンライツに関してより深く掘り下げていきたいと思います。So I'd like to also introduce you to Mountain Lights. So this is actually the Mountain Lights installation that was launched at the Niseko HANAZONO Resort this July. So 7,500 fireflies made up of 24 optical fibers were installed along a 1.3 kilometers stretch of the summer ski slope, creating a total of 180,000 interconnected light paths. The work depicts a path of light made up of a series
of light particles. There will be a tour after this talk session, and we'll be able to talk with Bruce and Serena to see the actual work close up. And we understand that Bruce considers mountain lights to be one of his 3 masterpieces. So let's hear about Bruce's masterpiece installation, inspiration a bit more. さあ、それではここからブルースさんのお声聞かせていただきましょう。Let me ask you some questions. ブルースさん、先ほどのドキュメンタリーの中で長年にわたって非常にたくさんのスケッチブックにアイディア、インスピレーションを書き留められているとおっしゃっていましたけれども、こちらのステージ上、そしてステージの左右にもですね、そちらのスケッチブック、パネルにしたものがディスプレイされておりますので、よろしければ合わせてご覧ください。3点のパネルがあります。これらのスケッチは、この花園リゾートで開催されています、マウンテンライツのアイディアを書き留められたものだということなんですが、このパネルを使ってインスピレーションを受けられて、マウンテンライツの構想を膨らませていった、どんな風にされていったのか教えていただけますか？ First, we have question time. So in the documentary, you mentioned over the years, you have written down many ideas on the sketches. So what inspiration actually made you to create the work of mountain lights in Hanazono? Thank you, everybody. Look, I'm so sorry I can't speak Japanese, and I apologize, but I will try and make this simple and clear to explain a little bit about the work that I create. When I say I create, it's not an I involved. Everybody who is involved in an installation, whether it's the people at the venue, or it's my studio team, or in fact it goes beyond that, it's the people who actually visit the installations. We do not do anything as one person. In other words, one person does not really affect the world. We all affect the world and we all work together. So what I try to do with these installations is to express that idea that we do this together. And the other thing that I try to express is how I feel when I come to a new place. So I visited Hanazono just before the COVID situation that we're all now hopefully coming out of. Literally weeks before that occurred. Serena and I, we met the lovely Colin Hackworth here, who actually, this is really all due to Colin, because he met me, myself and Serena, in Uluru. And on this chance meeting, he said, look, would you like to come over to look at this beautiful landscape in Hanazono? Oh, sorry. Oh, gosh, I beg. Oh, gosh. ちょっと訳させていただきます。まずインスピレーションのお話なんですけれども、大きく2つありまして、まずはじめ作品の、インスピレーションの源となっているのが人とのつながり、作品を作る上でも一人では作ることできなくて、それぞれがつながって作るという工程を非常に大切にしています。で、一人では到底私たちは何もできませんが、皆で作るということを非常に大事にしていますし、そこも自分のインスピレーションの一つとなっています。そして2つ目の説明なんですけれども、実はコロナ禍になる前にここに一度訪れています。ちょっとリサーチをしました。そしてここのオーナーでありますコリンズ氏に出会いましたというところまでですので。I'm so sorry, I forgot. You get carried away. Anyway, I will keep it short then. The landscape here is very important because it's an ancient landscape. You only have to walk up this valley to appreciate what you have here. 風景、そして私たちを囲む環境というのもとても私の中で大切だと思っています。で、実際に足を運ぶことでそれらを感じることができると思います。Underneath this ancient landscape, it's well known for its
it's volcanic activity. There's a wonderful volcano near here, Mount Ashi. ここの地形のお話になるんですけれども、この地の、私たちの橋の下には、火山、火山質の土地があります。And this idea occurred to me that we could create a river of light, which has a connection with the volcanic activity. 核火山の活動の、マグマが流れる様子想像してもらいたいんですけれども、ゆっくりと円を描くように流れると思うんですけれども、それを、表現したいというふうに思いました。When I was a young man, I read a book called Kim by Rudyard Kipling. 若い頃に、ロジェット・キプリンという本の作者がいるんですけれども、その方が書いた本を読みました。In this book, it describes a river of, it's called the Arrow Spring, and it's really a spring of enlightenment. この本は、アロースプリング、作品のタイトルにもなっているんですけども、そのことを説明していて、その大地が、灯されることについて書かれています。So my hope was to create a river of light or a spring of light coming down the mountain that connected people with not only themselves but also nature of the mountain. マグマが光があって、それを私たちを灯すようです。光の川っていう表現が出てきてるんですけども、それが山の上から降りてきて、そして私たちにつながっていって、で私たちのことを明るく照らしてくれているような、そういうイメージがあります。Hokkaido has a very ancient culture. In Australia, you have the Aboriginal culture. 北海道は古代のロマンというか歴史があります。そしてオーストラリアにはアボリジンの文化があります。And there is an Aboriginal word called putua. アボリジナルの言葉でプトゥワという言葉があります。And this word means if you place your hands over a fire and then you transfer the heat of the fire to somebody next to you, whether it's a loved one or a friend or a stranger. この言葉の意味は、火の元に手をかざして手を温め、その温まった手で相手を思いやったり温めたりというような行動の意味があります。So it's a way of transferring compassion physically to somebody next to you. Obviously, we can't do this now because COVID. 今、コロナ禍でそういった人と物理的に触るということが制限されてますけども、今説明したこのアボリジニの文化、火の元に手をかざして相手を温めたり思いやるっていうことにすごい感銘を受けました。So we can imagine by holding our hands above the fireflies and then holding somebody's hand, or imagine holding the hand. 実際の作品でファイアーフライという場所がある作品があるんですけども、同じように私たちの自己像できるのではないかと思います。For one small moment, we become connected to each other and to the landscape that we are in. その瞬間は私たちが人々それぞれお互いとあと風景大地とつながる瞬間であると思います。I feel this is important at the moment. This time of the world, in all the problems, we need to be looking at each other rather than ourselves. この過程は特に現代社会、今のこのご時世においてとても大切な行動だと思っています。So all the work
I try and do has that theme in it. 今これまで申し上げたテーマを考えといったものを、作品で表現しようとしました。Whether it's a field of light, a water towers, a light towers, the arrow spring, it doesn't matter. これらの意味は過去の作品どれにも当てはまることです。I hope that answers the question. 答えになってればいいんですけれども。ブルースありがとうございました。人とこうつながる、自然とつながる奥様への感謝だったり、チームへの感謝だったり、そういったことをすごく多くお話になる方です、ブルースさん。手と手を取り合って、それが頭の中のこと、コロナのことがあるので、フィジカルではつながれないとしても、心の中でつながるということをすごく大切にされていますので、そういったことを思い浮かべながら作品を見ていただくといいかなと思います。He always says, not about thinking the process, maybe you will feel something very new from this Hanazono area. So, 今解説いただいた内容を思い出しながら、また後ほど鑑賞される際に、さらにお楽しみいただけるかなと思います。ブルーさんの作品、ブルーさんによってもちろん制作されたものでありますけれども、こうして写真、映像で見ていくと、自然のその活力であったりとか、その神秘性をさらに増している、その感じがする秘密というのが、今のご回答から見えてきた、そんなような感じがいたします。それではもう一つブルーさんに伺いたいことがありますが、ブルーさんの長年興味を抱かれていること、英語の言葉で Shared Human Experience という言葉がありまして、日本語でここであえて訳しますと、人類共通の経験という意味合いにもなると思うんですけれども、人類が共通して経験しているもの、実際にどんなものであって、そしてそれらがブルースさんの光のインスタレーションの表現とどのように結びついているのか、その点教えていただきましょう。So Bruce san, one of your interests over the years has been shared human experience, the keyword shared human experience. So will you please tell us what these experiences actually are and how they relate to the expression of your light installation work? To be simple about this, when I was 18, I was running on the cliffs at home. My father lived by the sea. 私が18歳の時の話になるんですけれども、お父さんと一緒に海の近くに住んでいたことがありました。And I had an experience where I disappeared. I forgot where I was. で、ちょっと不思議なことだったんですけれども、当時ですね、自分のことを我を忘れてしまうような、何が起こっているかわからない、そういった瞬間にを経験することがありました。This lasted for maybe 20 seconds, 100 meters. なので、この瞬間はだいたい20秒くらい、そういった経験がありました。And I became very aware of the landscape, and my senses were very alerted to smells, and I just dissolved into everything. この時に私は環境が風景と一つの体験、一体化していることに気づきました。そして大地の匂いだったりとか、そういったことを感じていたと認識しました。Many years later, after my father died, I thought I wanted to do something important with my life. 何年か後に残念ながら父は亡くなってしまったんですけれども、この感覚、この体験を通したことで何かしたいという気持ちがありました。And I felt that I'd always felt that art was very self-indulgent. 長い間、アート、美術というのは自己満足の世界だと思っていました。And then I remembered the run that I did on those cliffs all those years ago. で、その時にこの当時の18歳、海の近くに住んでいた時、そういった記憶を思い出しました。And I remembered
lots of other moments that I'd had in my life. そしてその時の経験、記憶っていうのがたくさん呼び起こされました。And I felt this was worthy subject matter to make art about. この時の経験、感じたことっていうのがまさに自分の大事な作品のテーマ、題材となりました。There isn't really a word for this. このことを表現する確かな言葉はないんですけれども、And maybe there isn't an art for this. でこれに対してのアートというのももしかしたらないのかもしれません。But I thought I would give it a go. でも、それでもやってみたいと思うようになりました。These are shared feelings that we all have. これらは皆さん、みんなで共通する、経験する、共感することです。But we tend to forget them. でも、一つ一つ意識してそれを感じるっていうことはあまりないかもしれません。Simply said, I just want to share that with you, and we have a better language. 本当に単純に説明すると、これら自分の経験をアートを通して表現するということになってくると思います。Thank you. 言葉、今日は日本語も英語もどちらもお話になる方がお客様の中に多いかと思いますけれども、すごく言葉って面白いもので、またその言語ではない言葉っていうものも、例えば音楽であったりアートの中にも存在すると、先ほどブルーさんもおっしゃっておりました。今日ご紹介している人類共通の経験というと、実際のところこちらも日本語でまたバッチリと当てはまる言葉を見つけるっていうのは難しいものなのかもしれません。ただ今例えに上がったような人の誕生とか身近な人の死だったりとか、何か自分の中で気がつく瞬間、自分を見失う瞬間だったり、そういったところにもしかすると共通の経験ということで含まれているのかもしれません。人間とはとにかく誰かと向き合う中で自分とはこの人は違う人だっていうふうに思ってしまいがちなんですが、そこも自分と同じものが多いかもしれないっていうふうに感じることで増える幸せというのがどうやらたくさんあるようなんですよね。ブルースさんの作品、共感や共有することができればという願いが込められていると言っていいでしょうか。So, Bruce, in your artwork, there is a keyword or idea of shared human experience in your artwork. Is that correct? Yes. はい、その通りです。おっしゃる通りです。マウンテンライツウェブサイトに掲載されていた説明文から一部私からご紹介させていただきますと、そこには光は火の現代的な形ですという言葉があって印象に残りました。先ほど火の話、ブルースさんからもありました。火というと確かに大昔それこそ原始の昔から人々が暖を取ったりお料理をしてみんなで食べたりとか生活の中に欠かせないもので、さらにそのぬくもりを安らぎを求めているという部分も人々にはあるのかもしれません。誰かと火を囲むことでなんか不思議と共感する気持ちが芽生えてきたりとか、私は最近でいうと焚き火でそれを経験しました。それを現代的かつアートとして消化したのがブルースさんの光のインスタレーションなんだなというふうに私は感じております。アートを鑑賞して共に感じる共感、共有というのも含めてアートインスタレーションの一部であるという考え方でどうでしょうか、ブルースさん。So, in your installation, the shared human experience and what you actually say is really what we should understand. When we interpret your work, isn't it? It's really what we just being shared from your mind. Yes. It's not about too much thinking. It's more about feeling. そうよく考えすぎることではなくて、本当に感覚的な、感じ取るものであります。ブルースさんのアートの背景によるいろいろなお話、興味深く聞かせていただきました。一度ここでブルースさん、セリーナさんに拍手をお送りください。